UMabuza ube nekulumopendulwano ebeyingakahlelelwa, wathi sola kabuyele emva ngesiphakamiso sakhe sokufuna umbuso wentando yeningi. Maswati akithi, umsebenzi usesemnengi wona, akufanele ukuthi si bese sesiyahlala phasi. Asifakeni konke lekufanele sikwente ukuze uthi ngalo 2023 ina sitibone vele uhulumende sitikhethela lokufaka ikhathi naye endunankulu. Lokho kungakenteki angeke silale, Maswati. UMabuza noDube bavulelwe icala lobuphekula kunye nokwephula umthetho we-COVID-19. Kholwa bona babilaba ngibo ababasela umguruguru eSwatini ngenyanga epheleleko. Imithetho ye-COVID-19 akhange ilandelwe nabeguruzela njalo lapho, kodwana amagqwethabo ayakuhlaba konke lokho. They did not violate any of these acts. In fact, what they did was collect a mandate from their constituencies, which they intended to take to Parliament, table them, and have them heard in Parliament, and probably a resolution be found. I-People's United Democratic Movement, ekuyihlangano yepolitiki efuna ukuthi kube nentando yeningi eSwatini, ifuna bona sulwa amacala. So inkosi uMswati wesithathu kayisumosha sikhathi, kayisumosha sikhathi, sikhathi sesiphelile wakithi. Vumela abantu batibuse. Unikiwe lithuba, wadlala, wadzakwa ngumbuso, so sesiphelile ke leso sikhathi. Seliphumile negama lokuthi kufuze kubotshwe elinye godi ilunga lepalamende, uMduduzi Simelane, ekuzwakala bona ubhacile. Amalunga wepalamende amabili abotshweko la kulindele ukuthi avele ekhotho godu ngelesine.